Famous scripture, everybody. We are as a scripture. John chapter 10, 1 and 2. Come on. Come. Verse 1. Kakakade ufuna uphakama nje uzobona uba ngumfundisi. John chapter 10. Yes. Isihloko umzekeliso. Siyeke isihloko. John chapter 10. Read. Inene ndithi kuni. Yeah. Ongangeniyo ngalo isango ebuhlantini bezimvu. Osuka akhwele ngandawo yimbi. Lowo ulisela nesihange. I said John chapter 10 verse 10. Amen. Verse 10. Isela alizi lingazele ukuze libe. Okay, fine. This one is nice in English. Give not say Mafiliga. John chapter 10 verse 10. Yes. The thief comes only to steal. The thief come only to steal. And kill. And destroy. And destroy. I have come that they may have life. But I have come that may have light. Yes. And have it to the full. Verse 11. Yeah. I am the good shepherd. I am the good shepherd. Amen. The good shepherd lays down his life for the sheep. Verse 12. The hired hand is not the shepherd and does not own the sheep. So when he sees the wolf coming, he abandons the sheep and runs away. Then the wolf attacks the flock and it scatters it. Verse 13. The man runs away because he is a hired hand and cares nothing for the sheep. 14. I am the good shepherd. I know my sheep and my sheep know me. Amen. Pray for the scripture. In the name of Jesus, in Jesus' name, amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. I am what? A good shepherd. Verse 11, quickly. Psalm Papa, verse 11. Verse 11. Yeah. I am the good shepherd. I am the good shepherd. Yeah. The good shepherd lays down his life. Sure. For the sheep. Yeah. Amen. Sure. Pelela, all right? Yes, sir. Yeah, so struggling. Peleli this. Amen. I want to talk about the shepherd. Amen. And the sheep. Praise the Lord. There are sheep as chincha is being goat. Amen. Then you pass up and once again. That actually say to pass up a joke. Amen. Classing and I was about we goat now or can you sheep. Amen. That now I soon the mosaic the capel got on moves about you go to buy your sheep. That like it. More about moves about you go to the pork. You pork. We are called man. Amen. So we are called a Yes. was a copy man. Amen. About we pusha. Utagana said get to look about who's our cope. So my money license. Amen. Praise the Lord. In Equa, it goes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I am a good shepherd. Amen. You always Christ when he show, he say things. You always said, "I am." Yes. Amen. Yes. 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 Because he knows that when he said, "I am," I'm with the Lord. Amen. I am with my Father. Amen. He said, "I am a good vine." Yes, Lord. Amen. Mna ndigumdiliya wenyaniso umlimi wawo ngubani bawo. He use
I am. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Umpostoli Paulos uthi I am what? I am. Umpostoli Paulos. Yes. Dilento ndiyiyo. Ngenxa kabani? KaKristu. Praise the Lord. uYesu wenza umzekelo ophilileyo ngokwalusa njengomalusi. I am a good shepherd. Praise the Lord. Amen. I want to talk to you guys, especially abefundisi. Amen. I am a good shepherd. Amen. You are a good shepherd when abantu bakho ubakhathalele. Amen. Amen. You go extra mile for abantu bakho. What is nice to you guys, ningena kubunkokheli ningekabi namakhosikazi. Amen. Amen. Hear me nicely. Ningena kule part. Anizanga ngene kule part nihamba namakhosikazi. Uyi-one ohamba nenkosikazi, right? Amen. Which means samenza umama unkosikazi. Uyi-one. Praise the Lord. Hallelujah. Aningenanga kule part because le indel, number one, I give you ilifa. Amen. Praise the Lord. Amen. Lilifa elindini nike lona. That's number one. To make you abefundisi. Amen. Umfundisi akenziwa icollege Amen. aze abe ngumfundisi. Umfundisi wenziwa i-altar. Umfundisi. Ndike ndive abantu xa bethetha baze bathi omnye azocela bamfundisi ndicela mani uzondibeka. Ndibone wena tata oba mawulu uzondibeka. Uba akunayo number 6 uzawuhamba ufuna ubeka laa mntu. Amen. Uzawunyathelela phezulu kunjanje because ubona honor. Which means no. Go big no. I cannot hambe ndibeka abantu. Umbeka umntu when you watch. Amen. Yena lo mntu uyikamente umbonile phula, umbonile siwa, umbonile vuka. Amen. Then wandule, you stretch your hands. Ngabe ungazenza iphimbo prophet uhamba ucelwa ke wonke zonke izindawo uhamba uyacelwa khawuze uzobeka hayi nonsense. Beka what? Amen. Beka what? Ha? Uzawuthi xa umbeka ngoba umazelaphi lapha. Praise the Lord. Ewe angafaka kwi-program when they make bakufake kwi-program ba thetha ngobuhlobo thetha as umfundisi amongst kwezinye indawo benza ii-programs ezithethayo kuvela umfundisi from embuthweni othile azothetha. Andithi loo nto wrong and andithi loo nto right. Xa uyazibonela uba yena sekangekhe yenzeke kubo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okwesibini, umfundisi funeka agcwaliswe umoya. Praise the Lord. Sanganibeka kugcwale abantu kugcwale yonke imbawu. But if uba umoya oyingcwele is not there, Amen. it's a problem. Amen. Amen. Umfundisi kufuneka agcwaliswe Yes, Lord. umoya oyingcwele. Praise the Lord. Xa umbeka makagcwaliswe. Amen. Pray. I'm saying to this Natsika, there are people they will come to your lives. Amen. And when they come to your lives, they will challenge Amen. what you have. Amen. Praise the Lord. Akuzuchallenge ngumuntu wangaphandle, uzawuchallengwa ngumuntu wangaphakathi. Amen.
Yes, uZipporah ukhona. Yeah. But ayithi uZipporah automatically is ordained. Amen. Inkosikazi yakho Mvelo ngexesha elifanelekileyo siza kuyinika iCape. Amen. You can sit down. But ayithethi inkosikazi yakho nayo ingumfundisi. Amen. Praise the Lord. He's the helper yakamfundisi. Amen. So if akahlali kwilane yakhe engena, you're going to have a problem, Glamfas. Amen. Because uzibona uZipporah ekunye ethenga kunye nawe. Niphuma same bedroom. But it doesn't mean oba uZipporah uyakwazi. Because elakudongo ngoko alifani naladongo lokuqala. Amen. Ngoba uyabunjwa Yes. ilizwi kaThixo. Amen. God, he appoint prophets, Yeah. Praise the Lord. but aziyeke iprofeti zikhe zilahleke zibe ngabantu. But ekugqibeleni uyayibumba la prophet. Uyayibumba indoda yakhe. Ayibumbe uThixo. Yile nto kuJeremiah xethetha ndakwazi Jeremiah. Ungekabikho. Ebembekela ntoni ixesha elingaka? Amen. But in a certain age, when the Lord see, are you ready now to do umsebenzi wakhe? Ndakwazi akhumbuze. Thank you, Jesus. Ndakwazi Jeremiah. Amen. Ungekadibani naba bantu uqimba ngabo. Mna ndakwazi. And I separate you. Yes. Uyova uThixo wanazi. Wayazi uThixo uba esizalweni sikamamakho ukhona umuntu ozawuphuma kuye kwihumbi yakamamakho. Mighty God. Thank Oba namhlanje nina naba ngamadoda kaThixo abantu abamele ilizwi lenkosi. Amen. Wayazi uThixo into yoba kuyayisikelela la humbi izawupera umntana ongumfundisi tomorrow. Amen. Amen. Thank you, Lord. Now I'm talking about the profession here. Amen. Thank you, Jesus. Wayazi uThixo. Oh, yes. Oba there will become a time Amen. in your life uhamba nabangabefundisi. Amen. Kangikwazi uba nethuba lokuthetha nani ngendlela bekubhizi ngayo. Praise the Lord. Ebeyazi uThixo into yoba nina bomama ningonoBhayibhile nizawuhamba nibe zizibhayibhile nangoku kukho amanye amagqwirha ebebehleli ebugqurheni kuthunyelwa abanye abantu bayizani zo naba befundisi funeka uyonika ingxelo kahle. Lower, listen better. No, that's fine. Not everybody. Praise the Lord. When uqalisa ubugqwirha, Yeah. ugqwirhiza ngexesha kungena inkonzo. Ngokulapha enkonzweni akho happy, ligqwirha. Yagqwirhisa. Praise the Lord. Uthi kuculwa abantu besenza into enye wena uphume ecaleni. Yeah. Mikhuba leyo. Yobugqwirha. Amen. Naba bantu besenza izinto ngomoya omnye. Amen. Bepusha ivision ngomoya omnye. Kuvela wena wedwa. Yeah. Funeka sime ngokusicengana nawe. My brother, my sister, mama.
You can't tell me why ungakhange ube khona. You can't. Because uzapha kufutshane. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now, when nibekiwe akususwanga zinto zaselokishini zabekho lecaleni. Amen. Zonke azazinto babumnandi bukhona. Yes. Ibuffet idekiwe. Yes. You go to the buffet, you check. Qala pha iprofession. Funa omelette. Give me that. In my omelette, I would love to put these ingredients. Yeah. Before you take the omelette, Amen. check Amen. oba ingaba le omelette inazo as ingredients. Amen. So umuthatha zonke i-omelette nje. Amen. Ayi right, leni right, le ayi right. Check. Ingaba i-ingredients is right na. Ungabhidwa bubuyelo the omelette. Check it out. Because komso zabasengxakini. Amen. Never uthatha umuntu self-centered. Never uthatha umuntu self-centered. Amen. Never. Or everything ukuze be good kufuneka abe part yayo. Akakwazi ukuyibona iphakude ayibuke. Amen. Appreciate. Xa isenza ngomnye umuntu. Amen. Yonke into ukuze ibe right kufuneka ibe nguye siqhwabelele izandla. You high. Never. Amen. Because endleleni Yes. eniza kuyihamba, indlela eniza kuyihamba niyazi. Don't know. Amen. Akuyazi apho uThixo kufuna khona. Abanye bena bazophelela lapho. Amen. Praise the Lord. They're going to go kwezinye cities. Elo lizwi Yes. lilindele nina. Elo lizwi. Kukwizimvu eziredi ozawuthi xa uthetha khalanga ubuya teketa. Akwazi ubiza igama kukho abantu ababhilivayo abakuvayo uThixo xa ethetha kubo ngalanga ungakwazi ugqiba. Kukho tata. Hey, kwakufika omnye utata kuthiwa nguba uNdlebende, bayamazi abantu abaninzi. Umvangeli uNdlebende efike kwimvuselelo, phuma kwecawa sibheke emvuselelweni. Kwakungena omnye umfo enye man of God eyihamba naye. Ayikwazi uthetha. Hey, but a creative miracles. Senzeka kulaa tata. Wavela wathi in this house. There's a lady in this house. Amen. Yeah. Akazi there's a lady. Yeah. Amen. Ndizoqala understand yeah. Ngoku. Praise the Lord. That time I didn't understand. Andima uyazithanda lo tata kanti he's listening nicely. Amen. He said, he's listening. Connection yakhe iyaconnecta. But that time I didn't understand. Because ezinye izinto akusoze understand. Sometimes ezinye izinto azikwenza sense. But there's sense kaphaya. Praise the Lord.
Ndiyayazi between you. Ndiyayazi loo nto. Ndiyayazi. Ayindihluphi loo nto leyo. Ndiyayazi. Praise the Lord. Ndiyayazi. Hallelujah. Amen. Now, what you, this lady, you have a problem. Why this? What you have a problem with the heart. This is the heart in my hands. Amen. When I'm talking to you, lady, what is that one? Baba behleli eqaleni kwakhe when he was releasing Amen. from Mr. Bava the rush wind. Yes. Just the wind. Amen. Abanye bawa bewiswa la rush wind yakala lady. Kulu kanti oyena muntu ufuna kanti kulwa. Praise the Lord. When you are praying, Amen. you pray. You're not lazy to pray. Amen. Things will happen Amen. when you are praying. When you don't pray, akoni nokwenzeka. Amen. When you are praying, ungafani nalamfo umfundisi uTitus. Asemoya umfundisi uTitus. Asemoyika kakhulu. Ufika kwakhe kuthiwa le ndoda isuka kuBenny Hinn eyisanqenqazela sonke way back eyisanqenqazela inoba le chap ipower yazi power kaBenny Hinn kuthiwa ebesebenza kuBenny Hinn kanti umfundisi uTitus. Praise the Lord. Bifikile kuyi funeka andithethi ubuxoki thethi lo waya umile kuthiwa usuka kaBenny Hinn kuyathandaza sibile sonke nakuthandaza uhlala apha eqhamuka uma apha eqhamuka wasini hey kaloku le ndoda naxa ithetha inantsika isuka kuBenny sikuma uyazi oba urespectwa ngenxa yale ndoda inkulu yakho. Amen. Shepherd. We're going to pray in the name of Jesus. Yes. We're going to pray. Mani senjenze le chapel uTitus. Impahla zayifanela ikhathi yesuthi yayo yama nayo islanda na inamzimba manje. Yes. Yes my brother. Yes. Yes my brother. Yes. Hayi makuthandaza. Niyena qobakala andisambiza ubawo kude kuphela namathe uTitus umile pha hayi leqoma leyikhobela le check la hayi ndabaxelela ndathi bazalana bam masithandazeni nomzalwana kathandaza nomzalwana kathi hayi so nansika hey my brother lo muntu usuka kuBenny amyeke Praise the Lord. Hayi ngandimo uqhubayo yandimo ozoqhuba i-prayer points hayi ngathi sizawuthandaza mfundisi uTitus sizawuthandaza in the mighty name of Jesus in the name wow hayi xa uthandazwa ngatsika ngathi ubisa igazi bekayo hayi babiza ndayo uTitus ngathi umveni ke besixoxela lapho ungasuka ngapha kanti got nothing isitsha ngendoda kathi siyahlonipha hayi nansika komnye uguqeka hayi phakame emanyawo into leyenzayo hayi indoda kathi inkosi sinathi ngithi hayi buza uTitus do you want to die before your time do you want to die before your time no I said okay fine you stand up. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Anointing and miracles Amen. and power. Amen. Uyifumana xa uthandaza wedwa. Amen. Omde. Amen. Wedwa. Don't show people your position of prayer. Amen. You must know. Even your brother, even maybe your brother, Amen. even your mom,
Amen. That's why Jesus was keep on saying, "You don't know now I'm fast." Amen. Kanti ukuthi ujikela ujikela ngapha naye ungapha. Praise the Lord. Ubangaba umamakho ebejikela emqolo. Jikela ekhona umtshayeli. Amen. Makahamba ukukhangela omunye umuntu ozawunikezela ngayo. Uniphosile nini? Amen. Akazi ukwazi ukwenza isenzo. Kanti umama Felika apha. Kanti umama Felika uyakhwela naye. Ngokuthiwa hey ithini lento yakunyana wakho? Hayi baxelele baba, hayi ndimphose ngala xesha ebesaqalisa ukungena. Ngoku aninokwazi umfumana. Sulala. Amen. Sulala. Child. Sunayolala. Lala bwana yakumanya amazwi omoya. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Angikusheki. Uzawuvuka wena uvuka unomsila. Yeah. Dim umalusi. Amen. Amen. Ulungileyo. Amen. Uthi obakhe ubomi. Yes. Yabuncama. Oh yes. Aboncamela izimvu zakhe. Amen. Obakhe. Yes. Uthi obakhe ubomi uyabuthatha. Yes. Aphinde obakhe ubomi abuncama. Can you imagine? Ukhonza umalusi njalo. Umalusi ongangeni engcwabeni. Amen. Uya exit engcwabeni. Amen. Uthi nje aphume ngapha ya. Okwenkomo ingene DP. Yeah. Ivele ingene ngapha. Phumela ngapha ya. Praise the Lord. Umalusi wethu esimkhonzayo. Amen. Yes. Number 2, change the position if you are doing it better kunye noSatan. uSatan uthuma umarero. Yes. Ungayazi umarero ungenwe yintoni kanti ungenwe uSatan. Jo abantu abathanda umarero bakhupha amehlo. Oba waye ngathi ngibona nje uyamthanda umarero. Ngiyakubona uyamthanda. Konke wrong apha. uYesu wathi kuPeter, Hey. jikela ngasemva Satan. Amen. Kodwa uPeter uhamba naye yindoda ahamba naye. But ngala xesha uyambona uba uSatan ungenile kuPeter. Amen. So akathi kuPeter urebuke the spirit esikuPeter, not uPeter. Amen. Praise the Lord. Jonga ngapha ngiyakubona uba akuvika amandla. Praise the Lord. Urebuke spirit esikuPeter. Peter. Yeah. Lo Satan ungenile. Zakumbetha aphume ngapha ya. uSatan uyakwazi ungena emntwini. Kodwa ungenile mayingapheli imini ungakhange xa uyokuthandaza okwesibili uzive uba hey khona into eyenzekileyo, Amen. khona into endingenileyo apha kum. Praise the Lord. Ndingenwe yinto endingayaziyo. Iyakwazi uSatan uyakwazi ukubonisa izinto ezingabonwayo. Do you remember that time bendigula in January this year? Do you remember? Amen. Beniphelile kunjani? Benidumbile kunjani? Where did I get that? I don't know, because intolo zini. Bebecima simfumene umnabo, simfumene. You are joking. Ungandetha apha ndingaphuma amathumu ndingakwazi uhamba soze undifumane. Never. Ndikulile apha kule January, February, March, April.
ndingakwazi unyuka apha. Remember? But ndike ndathi andizukuza ejokweni. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Learn from the best. Amen. Learn it. Mbanezi. The reason ukubiza xa kwi-program napha ndifuna ufunde Amen. how to handle the things ukwenzela uba izakwenzeka kwakho Amen. okanye izakwenzeka kuwe endlini. Marais. Right? Biza kahle. Marais. Not Marisa. Marais. Ndithanda into yakho Marais ukudala ndisenamkhangelela umfazi. Marais. Akube khona umfazi ezawubangelwa let's go to church. Amen. Hayi kutheni abafundisikazi ngoku bejonga ngapha kuMarasi umntana lo. Ndanibona nikhangela izithuba yami nikhangela umntana lo. Che ndiyathetha nje nantsika abafazi sebesithi nje. Praise the Lord. And here I'm telling you, lusebenza esibhedlela. Alifuna umjonga lezi. Alifuna umjonga. Yabona lo andithi lowa ustingy. Wow, because bali mali. Simjonga noma. Lo usebenza sengxakini brother. Ufuna abantu abazokusebenzisa ukusebenza. You know what I mean? You don't know what I mean? No. Yeah. Amen. Praise the Lord. Amen. Bani possible. Yeah. I was impressed when I listened about Bakuti. Amen. Bonke bathi sumnika tata sumnika. Emombe. Uthi lamfo xa ethetha uthi ekhaya zange waba khona umfundisi. Amen. Now he representa isizukulwana ngesizukulwana. Isizukulwana sakokwenu sizawuthi wayekhona umfundisi. Lekhona. Isizukulwana. Emotion nje ndathi ndithe ku-Fox uzawufunda imithetho elishumi. uYehova wathetha la mazwi wathi ndikuYehova uThixo wakho owakukhuphayo ezweni laseYophuthi. Uthi ke ngoku Nkosi sithembe wena kukuba Nkosi ulawule lo mthetho. Uthi apha epasejini we are practice. Isumjangalelo. Siphathe ngetafo ukuba sewo phathelo akuye kubulala Nkosi. Siphathe ngetafo njengokuba sewo phathelo. Wathi wasithatha wathi ngoba busuku wathatha isonka wasiphu wathi lo ngumzimba wami. Yakoma mandibuye umva lo mfana wenza into ephucukileyo mandibuye umva hleze andibhaqe. Hayi ndabuye umva mfana ndabuye umva ndahamba ndayotsho kwintombi yami yathi khawujonga phaa ubhuti wakho wenza ntoni phaa. Indane acule nayo busy. Awu Foxy. Indane amncedisa ulibele uzivule. Awu Foxy. Ulibambile Fox sungncama ayizuba ngoqhekeze so ndisekhona Fox.
Dada, you know, umthendeleko. That's why uYesu wasiqhekeza isonka. So what? Wasiqhekeza, so what? So what? Amen. You know, oba uthethe isiXhosa uyavuba nansikele Look. cheese. This is cheese boy. Uzibona nje i-cheese boy. Yeka le ngathi iqinile le ngenxa iqela ukhupha amazinyo. Hleli nje ukhupha amazinyo abantu kamisa. Wow. Ikhona into elejika kuyo apha. Uthi wena hayi sangena mafaka atawugqiba. Usaklina ke. Yashumaya izawushumaya nawe ngexesha lonto uba ubebhizi ngamazinyo ngexesha lonto le unokubhizi ngoKrestu. Amen. Hayi ukanyisa uyavuya mama ngumfundisi. Hey ma. Praise the Lord. Amen. Mama bendingaqondi banyana itatu zakhe. Praise the Lord. Hello, Kanisa. Are you good? Bungekho ngoba sibekuma awunyasile. Uhlele pa. No. You're a good man. Yeah. We good man. Amen. Praise the Lord. Ugqirha uye wazokhalaza. Brother God. Nalamfuna ntshebe. Bona ntshebe lapho benqiba ngusixabayo. Nantshebe simhlophe. Uthi baza kumpha tata imfuna khawusiphakamise thina. Andiyazi naloo nto makanye baphakamise. Ndiyabuza niphakamise ntweni? Hayi khange size ndawo uzofota naye. Ngoku siza kubiza ufote kunye naye. Nyani ndithi wawugqiba ufumane nawe isithombe salapha picture. Amen. Sayenza special for wena. Nawe ugqirha uthi ugqirha kanene nazalana. Mbonile ugqirha. Yama ngemoto ebhale Free State, no? Uthi ugqirha utheni nibiza uSamka? Betshilo nakuthi ibekhanazela. Hayi kaloku mna ndazi uSamka mazi banje uza into lekufisela wena Nzingi. Hayi mazi yendihlebele kaloku yenthe Samka Nzingi. Yenthe Nzingi okanye iSamka stroke Nzingi. Ngumntana ngabantu. Uvela Kangeluni. Amba pega papo mama. Bye bye. Kanene yomthatha kanene mumfe. Yomthatha mumfe.
Praise the Lord. Leyse xa ngwakumani khuza. Andikayi kuyo jogen ke ntloko natsi ke ngathi borasta khala. Kai pa ku. Uthi Yesu Dimo malusi. Amen. Amen. Oba kubomi uyaboncama. Aboncamela izinto zakhe. Amen. Kuthi Yesu. Amen. Uhamba ngasemva onengqondo malusi ajonge ezifuna ubotshwa. Amen. Okay. Asibophe. Amen. Malusi. Malusi funeka zazi ingxaki zamarhamente. Amen. Yeka amarhamente ayaphakama angayichazi ingxaki zawo. Akusoze usoloko kugood kuwe. Amen. There's a time oba izinto zingahambi kakuhle. There's time xa nihambile nishumayela kugcwale bekuhle. Amen. Don't put your heart to people. Don't put your heart to people. Because abantu bachinja kungekho sizathu. Amen. Ndachinja. Achinja umuntu. Praise the Lord. Hallelujah. Akho sizathu sokuchinja but uchinjile umuntu. Praise the Lord. Because umuntu funeka umnike room yokuthi ngomso angakujikela. Ngomso angahamba nawe aphinde ngomso akujikele. Umuntu lo Sukwimba wonke umuntu uyakuthanda. Yabona xa uculayo, sukwimba wonke umuntu uthanda xa ucula. Wena ulindele ukuphatshelwa, bakuphobela izandla, abathandi, banomona. Amen. Ndona abe nomona no naxa nishuma ucima kumandi tata le nanseka say hallelujah. Banise o claim napho abathi hallelujah. Amen. Bacima kulula. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Funeka once kwenze sukeka yona kugcwale kuthi gqwi. Kanti usezawusebenza. Bazaziphungulela xa ukhupha amadimoni kubo. Amen. Because abanye bayathanda uhlala namadimoni. Praise the Lord. Usuke endlini yakho Hey. nala demoni belikufikele kusasa. Amen. Uvase nalapha kuwe nalo liyavasa. Amen. Fumana ibreakfast nedemoni la fumana ibreakfast. Uhambe uyokhwela itaxi. Uhamba nalo idemoni lapha kuwe. Amen. Khwela itaxi. Uze apha uhamba nedemoni lakho. Amen. Praise the Lord. Amen. Lidemoni neli kuthi kushunyelwa. Njengomfundisi uMasera beshumayela kanga abantu balapha bathe uba bajongile kwayena nsikeni kuyahleka. Abanye bakhupha amazinya. Indoda kaThixo yashumaya. Libele bakho kolento. Amen. Enibhaqayo ubomachini la kumambathana akasahleki. Awuyazi umambathana. Ayazi uba uyahleka umambathana okanye zi false. Kaloku abantu benze false nje bayadlafuna. Akuyazi uyahleka nje. Amen. Ngoba amazinyo mahle, amazinyo kanti hayi zi false. Check it out lana nsikakla. Clip. Akumamkeli umuntu othetha izwi olapha kuni
funeka ibe ngumpostile ukuze ume ngenyawo ukuze usikeleleke ngumpostile usikelela kumpostile but xa ushike kushumayela omnye umuntu akusikeleleki usikeleleka xa kushumayela ichomi yakho. Amen. Xa usikeleleke ume ngenyawo but once ukushumayela umuntu ongamaziyo okanye oze apha kuni Amen. ozowushumaya akanothwala i-congregation yakhe aze apha kuni but akusikeleleki. Uthi wamamela thini lo muntu bethetha into zulu. Amen. Aba bantu thini bengazimameli izinto ezibethwa. Amen. Yebo abantu abasindiswanga man. Abasindiswanga abantu. Congregation, I sing when they said that this congregation is sick and then hey hi utheni uzosixelela you are sick. Amen. Qoba izandla xana umazi. Aqhoba izandla kubantu abangabaziyo. Indoda kathi kuyabulaleka iyashumayela ibeka ivesi emveni kwenye iya unpacker. No one ophakamile okanye yathi hallelujah. Thank God you guys nizibambile imfundiso. Amen. Ninedo bebe ngenyawo. Aba mama bajengile bakujongile nime ngenyawo. Ninedo bebe ngenyawo. The whole church bengathi yoze. Once kumumposti hallelujah hallelujah. Sanokhonza umpostile. Amen. Amen. Konzani Thixo. Yes, sir. Nabani na othula izwi lika obangabalicho strongo limamela lalizwi. Amen. Amen. Be blessed. Oh, yes. Lalalizwi. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Be blessed. Suhamba nabantu. Yes. Push towards the mark. Amen. I was trying to say when you change the position Yes. Amen. with Satan. Amen. Ndike ndabona kusilwa ukhozi Amen. nenyoka. Amen. And because they realize ukuthi uba ngaba ndizawulwa nale nyoka kule ndawo lose the match. Yeah. I'm going to die. This thing is going to give me poison. Amen. Inyoka is there to give you a poison. Amen. Amen. Inyoka. Yeah. Oba ngeyiphi inyoka obihamba ngenyawo zombini. Oh, yes. But inyoka is there to give you, to bite you and to give you poison. Tell you. Amen. Once inyoka ikuxelela story, Yeah. you already yachefeka. Spiritually yachefa. Because inyoka is there to bite. Yes. Inyoka is there to give you story. Amen. Listen to the story. Usepha ecaweni uzawuyaphi? Chief. Usepha ubani usacula ewe bezawuyaphi? Huh? Now you start inyoka. You listen as a story zala nyoka. Ubuye ngoku bheka la nyoka bichefa wena. Amen. Uzosibalisela ba uthi ubani? Chief and Anazeva lenthethayo. Amen. Uthi ubani? Uyimamela ntoni inyoka? Amen. Mamela. Yes. Why to entertain everybody, every nyoka Ezothetha ngawe. ethetha ngenkonzo? Njengoba ningabefundisi nje, Amen. you don't listen to anything. Amen. Yeah. But because Yes.
lithe na ubona uba le nyoka ifuna uba advance Yeah. labaleke labheka phakathi estreni ayiphakamisa inyoka Yes. ngoba inyoka iground yayo isezantsi emhlabeni ayikwazi ukumuva phezulu espace iphindiliyeke iphinde ithathe Amen. inyuke nayo iyosifela phezulu Yes. Inyoka. Line. you got to change the position Right. ye-battlefield Yes. awusilwa nosathane change strategy don't move with one strategy bathi ngawe you put indlebe Yes. bathi ngawe Yes. change the strategy Amen. Yeah. so listen izinto ezincinci ngendlebe yakho make sure ngezinto ngendlebe yakho umamela izinto ezinkulu Yes. praise the Lord Amen. change it good shepherd Amen. shepherd oyenza i-pastoral visit Amen. pastoral visit as a space Amen. uba uyayenza i-pastoral visit it will help you there's a time that kuthiwa umama ubani ulele esibhedlela uhambe uyombona Amen. uhambe uyombona Amen. ufike kuye umama ubani umtshisa umthendeleko umqhekezela isonka umnike wine Praise the Lord. xa ingena umfundisi kuthiwa nakho umfundisi ungenile there's something ezakuyenza yasekhaya ezulwini Thank you, Lord. ube nesonka newine zikhona zapakethana xa ndinemali zanipresenta ngazo Amen. igcina iwafer igcina ibhotile ogalela kuyo umthendeleko Amen. iwafer nebhotile uyiphatha xa ubheka esibhedlela uthi wawufika esibhedlela uthi mama okanye tata sambulela uThixo ngawe Amen. sibulela ixesha ulispendileyo kuThixo nawe utyi fruits zakho ngoku Amen. kodwa wathi ngobo busuku Oh, yes. awanikelwa ngazo zintshaphe Amen. wathatha isonka utsho uvula Amen. uthi wathatha isonka wasiqhekeza wasikelela wathi lo umzimba wami enithi xana ndiyufumana lo mzimba Amen. ngokwenene nangenyaniso imiphefumlo yenu izawuhlaziyeka uthi kanjalo wathatha indebe Praise the Lord. utsho wena Yes. umile pha phezu kwakhe phambambe uthi ndiyenzile imfanelo ndimnikile imfanelo zakhe Amen. ndagqiba ndamyeleza kuThixo bemkhonza asizukunika uThixo ngoba ungamkhonzi Amen. asinokuya thina kodwa kuphithizela lapha kuswelekiwa kuphithizela umntana swelekiwe nakanzwi yakho awuniboni andizwi yakho why I know why andizukuya andizi Amen. kuyaphithizela kuyahanjwa kuyaphithizela njengoba nawe uzophithizelisa Yeah. okumanje ngokubungekwa ungaphinde uzapha tu Amen. uyazi ubhekisa kuwe ngqo Amen. hlala endlini yakho Yeah. ngoba sizungcwaba thina Injalo. so mojoyina enye inkonzo eza kungcwaba but awuzukwazi because uthunyiwa uzepha ngeposition Yeah. Mandate. iyaba baxelela umnapho usekhona Amen.
Praise the Lord. You look good, brother. You look good, man. Come on in now. Can you come and let me check? Brother? Yes. Hi, good team. Yeah? You look good, bro. Amen. Look good. Show us looking some for the phone. Okay, then tribiyaki. Amen. Yakakum. Praise the Lord. Sibuzana nabantu bakumbelene. Bazikumbele. Amen. Inshallah. Into makazikumbele phaa kude. Uzibonkumbele ntona. Anazi butha ngaba. Kodwa miyaka kumbe. Indawo yokumba le sizokuthi umthendelekwa. Ngeka sonke sidlobe. Yeah. Asibheke. Kuyakuma ama bheke impina. Kumbele into singayaziyo. Nakasimana sicingana nawe. Mana ubuza kuwe. Neka exactly. Kusumana sicingana nawe. Praise the Lord. Amen. Hey, kunzima. Yeah. Praise the Lord. Amen. Chini ndike ndabona unoyiya. Unoyiya? Umbani? Unoyiya? Kuyi? Mama unoyiya lo? Yes, Dad. Oh. Unoyiya. Unoyiya. Uya lo? Yintombi uyathetha man. Bendingayazi uba uyakwazi uthetha. Uyathengisa phumeza. Akathethe ezweni. Ndithi hayi man asikunoyiya lo. Uthi yabona ke ngoku xa ndithengisela le. Bonke balapha ku-everlasting forever living. Uthi yabona xa ndikuthengisela le. Hayi yahamba. Agalele inantsika. Athi yabona le. Hey uyathetha. Ngoku ndiyothuka uba hayi man lo sisi ubapha ngasemva inantsika. Vuvu. Bani umbonile na? Vuvu baninzi abantu abazawusebenza apha kule nkonzo. Ayimanje kanimkumbeni for le nto ebethengisa kamandi kangaka. Hayi kanimkumbeni kuthina. Onantsi kiti yakhe. Praise the Lord. Uphethe ikiti yakhe usenaye kuzo. Wawugqiba imali efumanayo usenayo tayide. Khangela uba kuzonayo. Uba ke waza naye wonke umuntu olapha uzamnika ngetyala uphinde uze kum siphinde siyireyide. Wonke umuntu abuzakuthatha baninzi abantu abaneswekile ne-high blood. Buza phaa kunantsika kuzozo. Nomama umbetheni. Mama umbetheni ngakumbi wena. Sela naku forever. Sela. Praise the Lord. What did you say? What did you say? Igazi likaYesu. Igazi likaYesu nothi funeka usele nathi.
every day. Mina. Lord material inhle. Iyafana? Inhle material here. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Take the bagyo. Jaya. Amen. Nikwazi identify leaders. Praise the Lord. Maneliso lokujonga leaders. Amen. Afunekanga ube nomona. Amen. Ucimba abanye abantu bazoba nesipho ngaphezulu kunani. Amen. Praise the Lord. Uthi kuzamnika isipho but kodwa ekusalayo bantata nguwe. Amen. Awuzibona xesha la obe angadakasa bazakubonisa nezinye tricks. Fundisa nezinye tricks. Yena dakasa umbona ufuna ba clever kuna usikuthi uthixwa. Usikuthatha le nto ubumnike yona. Amen. Amen. Sonke izandla. Umyeke wena adakasa uzophinda abuya azochopha kulo. Uthixwa makiso. Izilwana zingaklinge zicinga ba nizindanga zakhe. Praise the Lord. Azilwana izilo. Ngabefundiswa. Amen. Amen. Ayithanda la chela indlela enxibe ngayo. Lena kodwa into engafuna ufana nami nje. Ha? Ndiyahamba nami, ndiyaya phaa ngomphumo wakho. Amen. Ndiyaya. Anathi uzawubuyisa inkabi enkomo. Anathi. Sababa? Ayikapha le nto. Amen. Ejo. Jonga amehlo athe qha nje. People of God. Size kumama, isibhayibhile siyathandaza. Kumama bomthandazo. Siza kuqalisa uba effective next year. Ngoku ndinika ichance ngokukhanibeni nijikeleza kamani. Next year, okay. Mandinixolele kulo nyaka. Kawube ufuna enye iloko yesibini. Nanibe neziloko ezimbini. Sufana naba mama okoko wayenxibile usanxiba la blouse wayenxitsiwe. Ibe blouse iseyila blouse kamjonga omnye ukhupha amehlo. Ningafani naba mama basena la blouse uyayibona ekuse le blouse unxibile la blouse sasekunxiba yona. Ndingabalatha nangoku abanye umama ndingabalatha basanxiba za blouse. Uyanqanda unantsike umambathane uyanqanda uthi hayi mandingayenzi loo nto leyo. Praise the Lord. Cima ke wena kubenza yenza antena nesibhayibhile bazawuthenga ezinye ilokhwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Mama Luphondo yamgxotha uthi makasuka apha ecambi kwakhe. Uzawuyaphi Mama Luphondo? Uzawuya ecambi kwakhe. Ingathi andishukumisa. Kukho abantu abane-headache ya? Ye-headache. Kaloku wena iyalala wena. Buza kwaba belele, buza kubantu abane-headache kweli cala. Abekho? Kuwe dog? Okay. Abanye kaloku angabalali. Amen. I-headache ayenziwa nanse ayisubone i-headache angulali. Xa ungakangulali akusoze ungabi nayo i-headache. Funa amalali. Yo. Who? Iyaruma ke le nto.
inhloko ihamba nomzimba. Helen, kukho abanye ndifuna batshintshe ijive. Unini wayijive le jive? Yabona le jive? Wawukude ngalaa xesha lenantsika into nam. Hey, undibonile phaa kuTikTok ndatrenda sana. Andisajive phaa kumboniswa. Ndatrenda. Pastor le jive hayi. Yabona Mohammed. Ja. Uncle Steve. Ungabi Steve nani? Into wathi ndise church. Nani jive ya? Fene. Jive mfene. Ufundise noVincent. Ja, hayi tata andizukwazi. Akuno khetha ukuthatha utshona, yabona uthatha utshona. Yacaca uba xa kwelaseGokseli ya. Angabekho. Uzinge uthe uzokhonza kunye nathi namhlanje. Kuthini unganxibanga? Ungayazi? Uyanxiba inkonzweni yakhe. Upha eRhabe. Kule nantsiki nenkwenkwe yabona. Not ezikhatyana eRhabe. Uyanxiba phaa uzinge. Ndava into embi eyonxiba phaa ndingazange ndikwazi. Imeko yayimbi izinge. Hayi, yayimbi imeko yayimbi. Kodwa intle wona. Nina kaloku aninanokrona nina. Aninayo ukrona phana. Akunalo wena iculo. Ubethe lapha. Ngoba nizawuyenza kunyaka ozayo funeka niphungise. Funeka nibaphungise. Ningomama nodwa. Niphungise ningomama.